Así que hoy vamos con la lección número 12, la última lección del tema que hemos llamado crecimiento y desarrollo. So we'll go with our lesson 12, which is grow in fidelity and develop a reliable, promotable spirit. Estamos siguiendo este tema con un objetivo especial, y es crecer en diversas áreas para desarrollar otros potenciales de nuestra vida. So we want to do this topic so we can grow in certain areas so we can have the potential for those areas. No se trata de venir a la iglesia a hacer un rito y un culto, se trata de tener las herramientas para que Dios pueda desarrollar en nosotros el plan que Él tiene. It's not just to come to church to have a service and a ritual, it's to come to develop so God can use those areas in our lives. Hemos tenido 11 enseñanzas, la número 12, con el objetivo de ser transformados y equipados para que seamos confiables en Dios. Had 11 teachings, and this one is so that we can be transformed and be equipped for what God wants to use us for. Hoy es la lección número 12. El título es Crece en Fidelidad. Today's lesson 12, and it's Grow in Faithfulness. Y desarrolla un espíritu confiable y promocionable. And to develop a reliable promotional spirit. Cuando tú puedes desarrollar dentro de ti un espíritu confiable es porque tú puedes ser tomado por los que están cerca de ti como alguien a quien quieren poner en alto. When you are used in that type of person that can be used in faithfulness, the people that surround you can use you for other things. Todos queremos que nos promocionen. We all want to be promoted. Todos queremos una promoción. We all want to get a promotion. Pero ¿cómo llegar a ella? But how do we get there? Sin necesidad de ser político corrupto. Without being a corrupt politician. ¿Cómo hacerlo por las vías normales que Dios da? How can we do it through the normal ways that God gives us? Pues sobre eso vamos a hablar hoy. Well, that's what we're going to speak to you about today. Apocalipsis capítulo 2, versículo 10, la última parte, la leo para ustedes, dice así. Apocalipsis chapter 2, verse 10. Sé fiel hasta la muerte, y yo te daré la corona de la vida. Be faithful until death, and I will give you the crown of life. Ahí habla de ser fiel hasta un punto, hasta la muerte. There it tells us to be faithful until a certain point, which is till death. Hay un ejemplo que sale de un libro de por ahí de los años 80, cuando estaban en la persecución en los países de la Cortina de Hierro. There was a book that was brought out in the time of the persecution in the 80s. En uno de estos países dice que estaban reunidos en un culto clandestino, un culto cristiano, pero clandestino que el gobierno ruso no permitiera. Some people were together in a worshiping in the church, and it was somewhere in Russia they weren't allowed to do. Y en medio del culto llegó el ejército. And in the midst of that service, the army came. Entraron intempestivamente, ahí estaban los cristianos. And they just barged in, and all the Christians were there. Y para el que encontraran reunido en ese tipo de asuntos, lo que autorizaba el comunismo era matarlos. And the people they found gathered in those days, because of the communism, if they found them gathered, they would kill them. Porque después de un número determinado de personas reunidas, se consideraba una confabulación contra el Estado. Because a certain amount of people that they would be gathered, that was considered something going against the el oficial law of the country. Que comandaba este convoy, pues les dijo, quiero saber los que son cristianos. So the official who would in charge of this convoy, he would say, I want to know who is Christian. Porque lo voy a matar. Because I'm going to kill you. Pero voy a dar una última oportunidad. But I'm going to give you one more opportunity. El que esté en este salón por equivocación y no sea cristiano, puede salir, le perdono la vida. Whoever's in this room by mistake and not as Christian, you can leave. La mayoría dijeron, me suena el WhatsApp. The majority probably said, wow, my WhatsApp's ringing. La mayoría se fue. The majority just left. Y cuando salieron, el oficial miró al resto de la gente y le dijo, gracias a Dios se fueron los que no son nuestros hermanos, ahora sí vamos a alabar al Señor, y se quitaron las armas. And when those left, then the commander says, okay, thank God those that aren't Christians left, and he took off his disguise and he said, let's worship God. Dios nos pide ser fiel hasta la muerte. God asks of us to be faithful until death. El ser humano casi no le gusta la fidelidad, y si lo hace, lo hace hasta que le conviene. Humans don't like being faithful, and they just do it until it's convenient for them. Una de las virtudes más hermosas y más valoradas por Dios y por los hombres es la fidelidad. One of the virtues most valued by man and God is being faithful. Una persona que se conoce como fiel goza de confianza y de respeto por todos los que le rodean. A person who is joyful and being faithful has that confidence from others that surround him.
Una persona que es tenida como fiel siempre será valorada más allá de las deficiencias y los errores que cometa. A person who's considered faithful enjoys all the things that surround them aside from their mistakes or their errors. Por el contrario, una persona con todas las habilidades del mundo, pero que se sepa que es infiel en su comportamiento, es tenida como alguien que debe ser puesta lejos. But on the contrary, someone who may be wise and know many things but is not faithful is put to the side by people. Las empresas contratan gente por capacidad y los despiden por infidelidad. The companies they receive people with qualifications, great qualifications, but they let them go because of their unfaithfulness. Así que necesitas capacidad para ganarte el puesto, pero fidelidad para conservarlo y para ser promovido. So you need that trust to maintain that job, but you also need to show that trustworthy in your faithfulness. Para poder entender mejor este principio de la fidelidad, vamos a llevarlo al campo del amor humano. So we can understand this, let's just carry it to the field of human love. Siempre será más fácil vivir con una persona, compartir su vida con una persona, un esposo, una esposa, que tenga muchos errores, pero que uno está seguro que es una persona fiel. It's very easy to live with someone, a husband or a wife, that may have many mistakes, many errors, but is very faithful. Por el contrario, te puedes conseguir Miss Universo o Mister Universo para vivir con él, tenga el dinero, tenga todo, pero tú sabes que es una persona infiel, tu vida sería una tortura. On the contrary, you can find someone like Mr. Universe, Mrs. Universe, who gives you everything, you have everything in the world, but is unfaithful to you, and that just will bring problems to your life. En la vida de pareja, la fidelidad es vital para que se pueda sostener cualquier relación de familia. In the life of a couple, being faithful is very vital so that you can maintain that relationship and that marriage and family together. La fidelidad es la madre de la confianza. Faithfulness is the mother of confidence. Y la confianza es uno de los pilares más importantes de toda relación afectiva. And confidence is one of the greatest, more important pillars of any relationship in life. La confianza es una base de cristal que si se quiebra es difícil reconstruirla. Trust or confidence is like a vase, a crystal vase that if you don't take care of it, it can break. Vivimos en una sociedad donde quien gana y logra más es tenido como una persona de éxito. We live in a society where someone who makes more money and is very popular, we believe that them to be a person of success. En una sociedad de productividad, la fidelidad pierde su valor como virtud y a veces es considerado como una desventaja. And in a society where we see these types of things, fidelity is just looked at something as a disadvantage. Se critica a la persona fiel. We criticize, or the person is criticized. Se tiene por tonto al que es fiel. The person who is faithful is looked as a fool. La persona fiel es aquella que cumple con todas las promesas y se mantiene fiel y leal con el paso del tiempo. A person who is faithful is one who does or accomplishes their promises and is always faithful in everything that they do. ¿Cómo sabemos que una persona verdaderamente es fiel? How do we know that someone is truly faithful? No por lo que dice. Not by what they say. Ni tampoco por lo que suele hacer. Or what they dream to be. Se conoce la fidelidad cuando alguien tiene la oportunidad y la razón para ser infiel y no lo es. We know someone is faithful not by them. They know that they can be faithful, the reason to be faithful, but they don't do it. Alguna vez estaba yo con Enrique Leal en la calle. One day I was with Enrique Leal on the street. Y pasó una mujer muy fea y lo miró con ojitos de coquetos. Not pretty woman passed by and looked at him with. Y Enrique me miró y me dijo, no, el diablo sí es muy sucio, cómo me tira con una mujer tan fea, eso no es tentación para mí. She looked at him and he says, oh no, the devil's a cheater, he's bad. Why does he send this woman to me? Tomo eso como ejemplo porque ahí, ¿qué comprobación de fidelidad hay? Nada. I use this as an example because what fidelity can we show there? Pero cuando la que te mira te golpea por dentro y te mueve el piso, ahí es donde se mide la fidelidad. But the one that looks at you and then your heart starts to pound and you feel something, that's where your fidelity is tested. La fidelidad supone que tú y yo podamos seguir un principio establecido a través del compromiso que tenemos con algo o con alguien. Fidelity is put in us that shows if we can commit, have that commitment to follow with that someone or that person who is with us. La fidelidad respeta los compromisos directos o indirectos hechos consciente o inconscientemente. Fidelity respects those acts that are done consciously or unconsciously. Para entender los compromisos conscientes o inconscientes, les pongo este ejemplo.
And to understand these commitments, consciously or unconsciously, I'll give you this example. Un amigo te dice, te voy a contar algo, pero no le digas a nadie. A friend tells you, I'm going to tell you something, a secret, but don't tell anybody. Pues de antemano está pensando, vos sos como una tumba con speaker, más o menos, pero esta vez trata de callarlo. And he's probably thinking, well, you're kind of like a tomb with a speaker, but you have to keep quiet. Pero ahí conscientemente la persona adquiere un compromiso. No voy a divulgar lo que me acaban de decir. So consciously the person receives a commitment. I'm not going to speak what the secret I was told. Pero ¿qué pasa si en vez de pedirle que no lo divulgue el compañero viene y le dice, quiero decirte algo muy privado? Instead of the person telling him, oh, I want to tell you something secretly, instead just say, I want to tell you something private. Tú eres mi amigo y tengo confianza en ti. You're my friend and I trust in you. Y le suelta el asunto, me pasa esto y esto. And he tells him this and this is happening. No puede ir a contarlo. Now this person can't go over and say something. Entonces va y lo cuenta y le dice al otro, pero es que usted no me dijo que no lo contara. He goes and says, but the other one says, I told you not to say. No, ese es un compromiso de fidelidad implícito. That's a very implicit commitment of fidelity. Porque si yo quisiera contarlo a todo el mundo, no te llamo a solas, sino que lo pongo en Facebook. Because if I didn't want to tell you alone, if I wanted everyone to know, I wouldn't just post it on Facebook. La fidelidad respeta los compromisos directos o indirectos. Faithfulness respects the commitments which are direct or indirect. La fidelidad surge como una virtud a partir del respeto que yo le tengo a la confianza que otro me tiene a mí. Faithfulness comes out by the respect that I show towards someone that person has towards me. Se debe ser fiel en el amor, en la amistad y obviamente en los deberes adquiridos. We should be faithful in love, in our friendship, in all other things that are acquired to us. Cuando tú vas a un lugar, te dan el empleo, tú estás adquiriendo un compromiso. When you go somewhere and you get a job, you're acquiring a commitment. Y eso implica fidelidad. And that also implies fidelity. Hablar mal de esa empresa te hace tal vez un gran empleado en productividad, pero un infiel, que es mejor que lo echen. Speaking bad about that company makes you look bad as an employer, but shows an unfaithfulness. Por eso hoy el Espíritu Santo nos quiere enseñar sobre la necesidad de desarrollar en nosotros un carácter fiel. That's why today the Holy Spirit wants to teach us how to develop a faithful character. Lo necesita Dios. God needs us. Lo necesita tu familia. Your family needs it. Lo necesitas tú. And you need it. Tú requieres que tus hijos te identifiquen como una persona fiel a los principios. Your children need you so that you identify to them as a faithful person. Que tus hijos puedan ver tus errores y digan, papá, mamá falló porque se equivocó, pero sé que no por infidelidad a sus principios. That your children can look at you and say, my mom or dad made a mistake, but we know that it was a mistake, not by them being unfaithful. En el caso de los creyentes, para nosotros nuestra fidelidad no emana de nosotros, sino del Dios que está en nosotros. Us as believers, our faithfulness doesn't come from our own selves, but from our God. Es por eso que no te sientas mal si has sido infiel, porque todos los que somos creyentes somos una manada de infieles a quien Dios vino a impartirle la fidelidad del corazón. So if you ever feel unfaithful, don't worry, because those are the ones that God had called to bring out the faithfulness in us. Dios es fiel por naturaleza. Dios no aprendió la fidelidad. Él es fiel por esencia. God is faithful by essence, by natural. A tal punto que la Biblia dice que aunque seamos infieles, Él permanece fiel. To the point where the Bible says that even though we are unfaithful, He is always faithful. La fidelidad de Dios no está condicionada a cómo el ser humano se porte con Él. Él es fiel por convicción propia. God's faithfulness doesn't go by how someone is treats or how humans treat Him. Dice la palabra que Dios jamás es infiel, porque si lo fuese sería una falta contra su propia esencia. Él permanece fiel. Says that he cannot be unfaithful, because if God were unfaithful, he would go against his own ways. Por eso cuando tú tienes un encuentro con Jesús y con la autoridad del cielo. So that's why when you have an encounter with Jesus and the authorities of heaven. Jesús viene a vivir en tu corazón y aquel que es fiel ha venido a darte su fidelidad en la esencia de tu vida. And when Jesus came to live in your life, also that faithfulness, God comes to live in you and to bring out that essence of faithfulness. Es tan claro que no necesitas aprender Biblia para sentir culpabilidad en la infidelidad, porque está puesto la esencia de Dios en ti que te reclama ser fiel. You don't have to run to the Bible and try to read it or know it just so that you don't feel unfaithful. God has already put that faithfulness in us. Cuando el amor y la misericordia de Dios te recogen, te perdonan y te proyectan a la eternidad, nace en ti un concepto de fidelidad que es el de Dios.
And when God, when you come to know God and God puts that love, his love in you, his presence in you, naturally that faithfulness comes out in you. La iglesia cristiana se dedica a criticar a los pecadores, a los católicos, a los que no conocen a Dios, pero no nos criticamos a nosotros mismos. The Catholic Church, the Christian Church, always tends to criticize the people outside, the Christians or other churches, but don't look at themselves and criticize themselves. Es triste ver personas con conocimiento cristiano, con manejo de la palabra. It's sad to see people who have knowledge of the word or not Christian knowledge. Personas con manifestación de los dones sobrenaturales y aún reflejando una fe activa en su vida. And those who have that those gifts that were given to him and still don't reflect that. Pero esas mismas personas que parecen espirituales, those same people who seem spiritual, en algunas áreas donde se comprometen sus intereses personales, se vuelven infieles. In those areas where they commit to themselves, in those areas their faithfulness, they are not faithful. Tienen la capacidad para ser fieles donde hay conveniencia. They're only faithful when it's convenient. Y eso no es fidelidad, eso es astucia. And that's not faithfulness, they're just trying to be wise. Pero cuando pierden algo, cuando algo amenaza, cuando algo no les gusta, sale la infidelidad que llevan intrínseca en su ser. But when something happens to them that they don't like, then that unfaithfulness comes out. Es por eso que hoy, por el Espíritu de Dios, vamos a ocuparnos de algunas áreas donde la fidelidad de Dios debe manifestarse en tu vida. So that's why today we're going to occupy and show which areas in our lives where God's faithfulness should manifest. Necesitas crecer en fidelidad. You need to grow in faithfulness. Entonces cuando uno le dice a una persona crece en fidelidad, so when you tell someone grow in faithfulness, cree que es disfrazarse de fiel. They think it's just to cover themselves up. Como el hombre que no vuelve a mirar mujeres porque la mujer lo está viendo, pero por dentro like se man, van los ojos. Like a man who doesn't look at a woman because the wife's not looking, but when she's algunos son tan atrevidos que dicen yo no soy infiel porque yo veo pornografía pero no me acuesto con nadie. Some men think they're faithful because they say I look at pornography but I don't sleep with someone else. Por supuesto que eres un infiel. Of course you're unfaithful. Un infiel que no ha atrevido a llegar al punto donde el pecado quiere llevarlo pero sigue pecando en infidelidad porque está faltándole el pacto que tiene con la persona con que se casó. An unfaithful person that even though they haven't gotten to that point of sin, but they're still sinning and they don't realize they're going against the person that they. Es por eso que hoy vamos a hablar de siete áreas donde se comprueba tu crecimiento en fidelidad. That's why we're going to speak of seven areas where your growth of faithfulness is committed. Mi objetivo no es dañarte con esta predicación, sino llevarte a evaluar para que tú puedas llegar al punto óptimo de fidelidad que Dios espera de ti. My objective of this is not to bring you down, but to lift you up to the point where God wants you to be faithful. ¿Cuánto desean tener una fidelidad que Dios pueda decirles, hey, buen siervo fiel? Sería lindo que Dios lo llamara así, ¿no? Hey, buen siervo y fiel. How many of you want to have that faithfulness where God will say you're a good, faithful person? Vamos con siete áreas de fidelidad en la vida de un creyente. Let's go with seven areas of faithfulness in the life of a believer. La primera. Number one. Guarda la palabra fielmente en medio de la tentación. Keep the word faithfully in the midst of temptation. Todos estamos expuestos a la tentación. We are all exposed to temptation. Pero allí cuando tú eres tentado, no solo estás siendo incitado a pecar. Not only there are you just being tempted, but you're being pushed to sin. El infierno está esperando que tú caigas. And hell is waiting for you to fall. Pero ¿qué está esperando el cielo? But what is heaven waiting? ¿Qué significa para Dios que un hijo esté siendo tentado? What does that mean to God when a child is being tempted? Dios ve la tentación como una oportunidad maravillosa para comprobar el nivel de fidelidad que tenemos a Él y a su palabra. God sees that temptation as a marvelous way of showing how faithful that person is. Si tú logras entender eso, no tendrás diferencia entre ser fiel en presencia de alguien o en soledad. If you're able to understand that, then you won't have to worry about being faithful in the presence of someone and not being in the presence of someone. Cuando eres tentado, Dios está esperando qué nivel de fidelidad has desarrollado. When you're being tempted, God wants to see what level of faithfulness have you developed. No es dejar de pecar para preservar la imagen o para evitar consecuencias solamente. It's not to keep you from sinning just to maintain that image. Es dejar de pecar para decirle a Dios, soy fiel a ti. Is to allow you to sin to show that you can say, God, I'm faithful to you. Santiago 1:12 dice así: Bienaventurado el varón que soporta la tentación, porque cuando haya resistido la prueba recibirá la corona de vida que Dios ha prometido a los que le aman.
Blessed is the man who endures temptation, for when he has been approved, he will receive the crown of life which the Lord has promised to those who love him. Toda tentación envuelve una premiación para el que la soporta. All temptation is surrounded by a prize of those who withstand that temptation. El crecimiento y la gracia de Dios para tu vida dependen de cómo actúas en medio de la tentación. The growth and the blessing from God depends on how you act in the midst of that temptation. Es por eso que necesitas mostrarle a Dios fidelidad cuando tu carne y tu ser interior está pidiendo pecado. That's why you need to be faithful. That you have to be faithful in that moment when your flesh and your desire wants to sin. La Biblia habla de resistir. Diga conmigo, resistir. The Bible talks about resist. Es aguantar. Is to withstand. Cuando el pecado te esté incitando a fallar. When that sin is pushing you to sin. Dios te está pidiendo que aguantes. And God's telling you to withstand. Que no hagas lo que te está pidiendo tu concupiscencia hacer. And not to do what your conscience wants you to do. Algunos cuando están tentados toman varias opciones. Many people who are tempted, they take certain decisions. Unos se tiran por el abismo y caí. Some just throw through that, jump through that cliff. I fell. Y el ángel le dice, Padre, cayó. And the angel tells God, y Dios Father, dice, he fell. No, no cayó, se tiró. He didn't fall. Qué diferente. He didn't fall. He threw himself. That's una cosa es caer, otra cosa es tirarse. One thing is to fall, another thing is to throw yourself. Otros cuando ven la tentación, entonces tratan de cambiarle el nombre al pecado para no sentirse caídos. And some of them who fall into that temptation, they try to change the name of that sin so they don't feel bad. Tomarse un traguito no es malo. To have a little a drink, it's not bad. Una rumbiadita. Si Jesús estuvo en la boda de Caná. Or just a little dance. So Jesus was in the wedding, the weddings in Cana. Es decir, cambiarle el nombre a lo que el diablo quiere hacer contigo no convierte en algo bueno. They're trying to change the things that God has done or calls it bad doesn't make it good. Vivimos en una sociedad profundamente absurda y estúpida en su conceptualidad. Y ahora voy a explicar por qué. Y no crea que estoy siendo duro. We live in a society that's very absurd and very foolish. Cuando una mujer aborta, llama a eso detención del embarazo. Eso se llama homicidio. Acaba de matar un bebé inocente. Llámelo como es. When a woman has an abortion, they call that a detaining a pregnancy, but that's homicide. Estamos pensando en darles nombres políticamente aceptados al pecado para que no parezca malo. We're trying to give these political names to sin so it doesn't look bad. Tal o cual tiene una nueva conquista. Everyone has a certain conquest. No, es un fornicario, un adúltero, le falló a la mujer al mal marido. He's a fornicator, an adulterer. He failed his wife or she failed her husband. No podemos reemplazar con frases bonitas y políticamente buenas con aquello que Dios cataloga como pecado. What God calls sin, we can't try to mask it with beautiful words or phrases. Tú puedes llamar de la forma más bella el pecado, pero igual te va a matar. You can call sin the most beautiful name it wants, but it will still. Te vas a ir con unas frases maravillosas al infierno. You're going to go with those marvelous phrases straight to hell. Tú le dirás a Dios, me estás condenando por haber sustraído algo del patrón que me roba tanto mi vida. Someone can say, oh, you're condemning me when from this man who's literally a thief to me. Y entonces te dice, no, póngale a todo eso que le está diciendo, póngale ladrón y tíralo para allá. And God says, no, just everything he's doing, just call him a thief and send him there. Entonces no se trata de cambiarle la figura del pecado para sentir que no es pecado. So it's not about trying to change that figure of sin so you don't feel like you're sinning. Esto ha avanzado tanto que lo que contaba ahora de las infidelidades, ¿cómo llaman? Virtuales en la red. It's even happened like I was speaking about what we see all of these unfaithfulness on the social media. Yo a usted no le he fallado porque yo solamente fui ahí por esa foto. Yo no le he fallado. Oh, I didn't fail you. I just saw it through this picture. Porque del fondo yo soy solo suyo. Because on the end, I'm only yours. Político, político, político. That's just pure politics. No es solo de ella, es mentira. También eres de todas las que te expones ahí, a todos los demonios que te están llamando. You're a liar. You're like a politic. You don't just belong to him. You belong to all those other ones that you're exposing yourself to. Y es cuestión de tiempo para que toda esa podredumbre que depositas en una pantalla la deposites en una cama. And that's just pure, like all dirt that one day you're seeing on the screen will eventually take you to the bed. Necesitamos ser fieles ante la tentación. We need to be faithful before temptation. Ya lo hemos enseñado, nadie puede pensar que no va a ser tentado. Todos somos expuestos a la tentación en diversas áreas. No one can think that they'll never be tempted. Everyone is tempted. Pero en vez de mirar el pecado, but instead of looking at that sin, mira a Jesús.
Look at Jesus. Que está esperando que tu fidelidad le diga, estoy listo para el siguiente nivel, Señor. Confía en mí. Look at Jesus, and so that he can, you can say to him, I'm ready to go to the next level. Dile que está a su lado, sé fiel ante la tentación. Say to the one next to you, be faithful until the end. Yo noté eso como muy callado. That was a bit too quiet. No. Ahora viene a Navidad, en mes de parrandas y diversión, sé fiel ante la tentación. Now we're in the festive times and the time where people are all partying. Be faithful. Algunos caen en diciembre y se levantan en enero. Some fall in December and they rise up again in January. No, eso te tiran, se tiran. Por eso es que vienen en ese círculo vicioso, nunca avanzan, porque no tiene forma de Dios promocionarlos. No, they just stole themselves. They continue in that vicious cycle and they don't allow God to promote them. Segunda área donde Dios necesita que tú crezcas en fidelidad. Second area where you need God to help you grow in faithfulness. Dígaselo al que está a su lado, así como mirándolo de frente. Say to one next to you, looking at them in their eyes. Congrégate fielmente en el lugar de tu asignación. Congregate faithfully in the place of your assignation. El congregarnos es un acto de fidelidad a Dios. To congregate is an act of faithfulness to God. Pastor, ¿qué tiene que ver la fidelidad con que yo no venga a la iglesia? God, what does faithfulness have to do with me not coming to church? Entonces sacamos las mismas verdades políticas. So we bring out those same political truths. ¿Cuántos hay que se mantienen metidos allá y son peores? Well, how many people are there all the time and they're worse? O sea, que tu mediocridad la vas a tapar con el error de otro. So you're going to cover up your mediocrity with the mistakes of others? ¿Por qué no te metes tú allá de lleno y cambias lo que debes cambiar? Why don't you go there all the time and change what has to be changed? Porque lo peor que puedo hacer es criticar lo que tú no has hecho. No seas así, que es muy feo. Don't do that, criticizing what you haven't done. That's very ugly. ¿Por qué el no congregarse es un acto de infidelidad? So why not congregating is an act of unfaithfulness? Porque según dice la Biblia, Dios constituye ministerios. According to God, it builds ministries. Hablando claramente, Dios me llamó a mí y me puso aquí para hacer un trabajo del reino de los cielos en esta ciudad. Speaking clearly, God brought me to be so I can bring up His kingdom here in the city. A mí no se me ha permitido ir a trabajar en muchas cosas para hacer dinero y tengo que concentrarme en este trabajo que Dios me ha puesto. I wasn't allowed to work and make money because I was committed to work here and bring up His. Tengo la responsabilidad de levantarme cada día a buscar una palabra para edificar tu vida y tu familia. I have a responsibility of waking up every morning to seek a word so that I can be a blessing to your family. Y en mi búsqueda, Dios te da palabra para ti. And my seeking of God gives word for you. Te prepara la mesa para ti. Prepares your table. Ahora estoy terminando toda la programación del 2019. Si ustedes supieran lo difícil que es hacer eso. And I'm finishing up everything, the program for 2019. Tan difícil que algunos de mis pastores amigos les trato de compartir cómo hacerlo y me dicen, está muy difícil, está muy difícil. And even with it, so difficult that my pastor friends even say to me, it's difficult. Se requiere trabajo y dedicación. It requires a lot of y revelación work de Dios. And God's revelation. Pero cuando Dios te prepara la mesa para edificarte, para darle a tus generaciones el nivel que le está esperando. But when God prepares that table for your generations, that level that He's giving. Tú dejas la mesa puesta y te vas a Tim Hortons a tomar café con una dona. And you leave the table set and you just go to Tim Hortons to have a coffee and a donut. Porque te sabe dulce y tú no quieres ninguno de esos pepinos cocinados que dan aquí. Because that tastes sweet and you don't want none of that sourness that's prepared for you. Eso Dios lo llama infiel. God calls that unfaithful. Infiel, te debemos un trato. We have a commitment. Me has entregado tu vida. You have given your life. Te preparo lo que necesitas para tu vida y tus generaciones. I give you what you need for your life and your generations. Y tú me dejas tirado lo que te he preparado, tú eres alguien infiel a mí. And you abandon, you let leave what I have prepared for you, you are being unfaithful to me. Hebreos 10:24-26. Hebrews 10:24-26. Considerémonos unos a otros para estimularnos al amor y a las buenas obras. And let us consider one another in order to stir up love and good works. ¿Cómo nos estimulamos al amor y a las buenas obras? So how do we stir up love and good works? Verso 25. Verse 25. No dejando de congregarnos como algunos tienen por costumbre, sino exhortándonos, y tanto más cuando veis que aquel día se acerca. Not forsaking the assembling of ourselves together, and is the manner of some, but exhorting one another, and so much the more as you see the day approaching. Entonces Dios dice, estimúlense al amor. So God tells you to show your love. Para estimular el amor. How do we show the love? No dejes de congregarte, dice. He says to not by congregating. Y estimula a los otros a lo mismo. Stimulate the others to do the same. ¿Por qué no has vuelto? Why haven't you come to church? Me has hecho falta.
Te esperé el domingo. I was expecting you Sunday. Para el otro, no, vámonos este el domingo, vamos a hacer un asadito para celebrar el nuevo año que viene. El nombre de Jesús. Or next Sunday, one says, no, we're going to go celebrate and do a barbecue or something or celebrate. Tiene que haber entre esos dos algún espiritual que tenga vida y le diga, te estimulo a lo bueno. Veamos a la casa de Dios y después nos vamos al asado. Si querés, llamo al pastor. So between those two, there's got to be one at least that can stimulate the other. Saying, let's go to the house of God and then we'll go party or celebrate. La gente que no es fiel ante esta área, lo que hace es promover el no ir. People who aren't committed in this area, they just don't commit themselves to go. ¿Por qué promueve el que no te congregues? Why do you promote the one who doesn't congregate? Porque nadie quiere sentirse que peca solo. Because people don't want to feel like they're the only ones who sin. Porque una desobediencia es un pecador infiel. Because being disobedient is just an unfaithful sinner. Pero dos pecadores infieles pueden ser una razón más fuerte de peso para decir que tenemos la razón. But two unfaithful sinners can be just a weight of putting in your saying that we're both. It's not ahora, just one, it's both. Está hablando de no congregarse. Now it's talking un acto de infidelidad a un Dios bueno. An act of unfaithfulness to a good God. A un Dios que tiene planes contigo. A God who has plans for you. Pero el siguiente versículo los evangélicos lo hemos manejado muy mal porque lo hemos sacado del contexto donde está hablando. But the next verse, Mary, many Christians have taken it out of context. Hablando de no congregarse, el versículo siguiente, 26, dice así. Speaking of not congregating, this verse says this. Porque si pecaremos voluntariamente después de haber recibido el conocimiento de la verdad, ya no queda más sacrificio por el pecado. For if we sin willfully after we have received the knowledge of the truth, there no longer remains a sacrifice for sins. Sacamos este texto del contexto siempre los evangélicos. This verse is always taken out of context. Que peca deliberadamente el que sabe que el licor es malo y se toma una cerveza, ahí está el pecado deliberado. The one who knows he's sin, he goes and drinks. He says he's. Hey, viejo, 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 no seas torombolo, entiende la Biblia, está hablando otra cosa muy diferente. And this person has to understand that they can't be a fool. They have to understand what this verse is talking. El pecado deliberado es el no congregarse. The freedom is that is talking about here willfully is not. ¿Por qué habla del pecado no congregarse como un pecado deliberado? Why do they call not congregating a willfully? Porque sabe que la palabra de Dios se la va a dar para solucionar su vida y no quiere recibirla voluntariamente. Because they know that the word that they're going to receive is for their life, but they don't want to receive it voluntarily. Es no congregarme porque sé que Dios me va a tocar y no quiero que me toque. Because I don't congregate because I know God's going to touch me and I don't want him to touch me. Y entonces aparece una frase demasiado peligrosa y dura. Then a phrase, a very dangerous, harsh phrase appears. Dice que para esa persona que rehúsa la palabra que Dios le quiere dar, ya no queda más sacrificio por el pecado. It says that then there will be no longer remain a sacrifice for their sins. Entonces está hablando que me van a condenar. No está hablando de eso. And some people think, oh, I'm going to be condemned. Está hablando del resultado de no congregarte y pecarle a Dios fallándole al no recibir la palabra que tiene. It's the of not congregating and failing to God by not receiving no se congrega. The word he has. You don't congregate. Pasa una semana, a week passes, un mes, a month, tres meses, three months, y aparece un problema en casa. And then you have a problem at home. Señor, ayúdame. Lord, help me. Bendíceme. Bless me. Revélate a mi vida. Reveal yourself. Envía a los ángeles. Haz algo por mí, Señor. Something for me, Lord. Y Dios dice, no queda más sacrificio, papi. El sacrificio de tu pecado te lo mandé hace cuatro semanas a la iglesia y no fuiste a recogerlo. And God says, there's no other sacrifice. That sacrifice I sent it to church last week, but you didn't go. Hace cuatro semanas le puse en el corazón del predicador la carga por lo que te venía, pero como tú eres tan astuto, tú no viniste. Ahí estaba la solución de lo que te estás viviendo hoy. What you're living today, that's what I had put in the heart of the preacher for you to listen, but you didn't. Yo tiemblo de temor. I tremble of fear. Cuando hacemos un ayuno aquí, when we para fast, que nuestros hijos no caigan en la droga, when we fast here so our children don't fall into drugs, y vienen siete personas, and seven people come to the front. Wow, ¿cuántos estarían en ese día recibiendo el poder para que 10 años en adelante sus hijos no caigan donde el diablo los quiere llevar? Sorry, and only seven come. So how many would have been here and not knowing that in 10 years your children no will be in tiempo. But they don't have time. El Señor me entiende. God understands me. Pastor es muy religioso. Pastor's too religious. Saca esa cartilla dentro de 10 años y la expones. Take out the letter in a few years and you show it. Pastor, usted me está deseando lo peor. So, Pastor, you're wishing the worst for me. No, yo le estoy ayudando a que usted crezca para que no sea infiel al congregarse, porque ahí está la clave y lo que Dios te quiere prevenir y promover para mañana. No, because I want to help you grow so that you can be faithful. Que fuerte ese aplauso, así. And congregating so that you know that's a key for your future. Usted me ha notado.
You might have noticed. Días en que no quiere ir a la iglesia y sin querer viene. Days that you don't want to come to church but you come. ¿Cómo sale? ¿Cómo sale de aquí? How does that come out? Sale bendecido y tan tonto yo que no vine. And you say, oh, I'm such a fool. Yo que no iba a venir, mire Dios cómo me habló. I didn't want to come and look. Es porque el diablo quería evitarte lo que te iba a sembrar Dios, que es la palabra de verdad para ti. Because the devil wanted to keep you from receiving that word that was going to be sown in your heart. Diga que está a su lado, congréguese fielmente. See someone next to you, congregate faithfully. Estamos hablando de crecer en fidelidad. We're talking about growing faithfully. La tercera área donde se mide el crecimiento de fidelidad de un cristiano. The third area where that faithfulness is measured. Tiene que ver con las finanzas. Has to do with finances. Diga que está a su lado, diezma fielmente de todo lo que Dios te da. Say to one as you tithe faithfully of all that God gives you. Están ahora ocupándose en averiguar la raíz de no sé dónde, hebreo, griego, para no diezmar. People are trying to find the root, whether it's in Hebrew, it's a reason not to tithe. Buscando conceptos técnicos para disfrazar una actitud de infidelidad a Dios. Or technical concepts just to disguise an unfaithfulness to God. Una actitud de desconocimiento al amor que nos provee y que nos mantiene listos para la vida. An attitude of not knowing that love that prepares us for life. El diezmo es una forma de medir tu nivel espiritual y tu responsabilidad con Dios. Your tithes are a level of measuring your faithfulness and your commitment with God. Otra vez solemos acudir a lo que Pablo llama huecas sutilezas. Again, we go to what Paul calls huecas sutilezas. Frases sin valor. Phrases without value. ¿Qué son esas huecas sutilezas o frases sin valor? What are those phrases without value? Decimos, yo no diezmo, pero yo ayudo a los pobres. I don't tithe, but I give to the poor. O sea que el problema tuyo no es de plata, sino de soberbia. Tú quieres hacerlo a tu estilo, no al estilo de Dios. So your problem is not to, it's just being prideful. You want to do it your way, not God's way. ¿Tú crees que el dinero que tú das vale por la cuantía o porque lo das vale por tu corazón? Do you think that the money is valued by how much you give? It's valued by your heart. Una mujer, dice la Biblia, dio una monedita blanca que son como 10 centavos. Y para Jesús fue más que el que dio todo el dinero del mundo. The Bible says that a woman gave something that was like 10 cents. And Jesus said that she gave more than what everyone else had given. La ofrenda financiera es valorada por Dios no por su cuantía, sino por tu capacidad de obedecer a Dios. Your tithing, your financial tithing is given, is tested by your capacity of giving. Tus diezmos y ofrendas miden cuantitativamente tu fidelidad. Those tithes and offerings just show how much your faithfulness is. Deuteronomio 14:22. Deuteronomy chapter 14:22. Indefectiblemente diezmarás todo el producto del grano que rindiere tu campo cada año. You shall truly tithe all the increase of your gain that the field produces year by year. Cuando dice indefectible es sin defecto alguno. When it says here truly, it means without any defects. Y dice que hay que diezmar de todo el producto, de todo lo que te da como productividad la vida. And you have to tithe of all product, everything that life gives you. Ahora dice que lo que rindiere el campo cada año. And it says that everything that the field gives. Esta era una sociedad de agricultores, entonces había que esperar que llegara la cosecha y de ahí sacaban sus diezmos. So this was a time of agriculture. ¿Me dejan que sea claro y directo? Can I be clear and direct? ¿Por qué dice ahí lo que te rindiera el campo cada año? How come it says here what the ground will give you every ¿cómo year? ¿Cómo mides tu fidelidad financiera a Dios? How do you see your financial situation? Mira tus taxes. Look at your house. ¿Cuál es tu income? What's your income? ¿Y cuál es tu diezmo? Sorry, look at your taxes. What's el 10% de tu income debe ser lo que le pertenece a Dios. 10% of your income should be what goes to God. Entonces una persona que en el año diezma $200 significa que todo el año la familia vivió con $2,000. So a person who tithes $200 in that whole year shows that. Yo quisiera que me enseñe esa habilidad para vivir con $2,000 en este país. That shows that their family lived off the whole year with $2,000. Aunque me da miedo que me enseñe y pronto me sumes en una pobreza genérica que mata mis generaciones para siempre. I would like to know how they survived all that time, but I'd be afraid to do that because I'd be afraid to fall into that poverty. Defender esos $2,000 a costa de un diezmo de 200, es decirle a Dios, no me des más de 2,000 que me encarto. To defend that those tithes, saying you're only giving 200 a year, is like telling God, don't give me any more because then it'll be too much for te me. Te lo repito, mide tu income y mide tu diezmo y ahí se ve el nivel de fidelidad. I repeat, look at your income and look at your tithe and you'll see. Que yo al Señor le voy dando como siento.
I give God how I dile eso a tu esposo o a tu esposa. Say that to your husband or your wife. Yo soy fiel como siento. I'm faithful how I feel. Cuando sientes ser infiel, se te va a ir ese bandido o esa bandida para siempre. When you feel that, when you feel being unfaithful, then that woman or man is going to leave. No seas fiel por lo que sientes o opinas, seas fiel por lo que obedeces. Don't be faithful about what you feel or you give opinion on. Give on what the word says. No se equivoque con Maranatha Toronto. Don't get mistaken with Maranatha Toronto. No estamos llorándoles a ustedes por dinero, pero enfrentamos la realidad con idealía y con fe. We're not crying to you for money, but we're confronting you with the idea of with God's word and with faith. Pero a ustedes no les conviene tener un hombre orando para tener el dinero para pagar esta construcción en vez de tenerlo orando por tu casa y por tus hijos. But you shouldn't have a man praying just so that we can pay off this construction. You should have a man praying for your generations. What to do? Sacarle la plata a la gente para que dé. We have to take the money from people. Hoy nos enseñaba Andresito que no ese es el método de Dios. And Andres taught us today that that's not their. Es que la gente sea fiel a Dios en sus diezmos y ofrendas, porque si esta obra la mandó a hacer Dios, Dios tiene el dinero ahí sentado para hacerlo. Just to be faithful with our tithes and offerings, because God, if God sent. Dale aplauso al Señor, eso es aplauso de. Las personas que siempre están buscando razones para no diezmar, están buscando excusas para cubrir su infidelidad. People who are always seeking reasons not to give their tithes and offerings are just seeking reasons just to cover their infidelity. Vamos para el cuarta forma de medir tu fidelidad a Dios. Fourth way to measure your faithfulness to God. Mira el que está a su lado, antes de que ponga más bravo, que lo vea como con cara de revólver. Mira el que está a su lado, dígale, sé fiel en tu servicio. Say to one next to you. Y en tu compromiso con el cuerpo de Cristo. Be faithful in your service and commitment to the body of Christ. Una forma de medir la fidelidad tuya a Dios es la forma como actúas con el resto del cuerpo de la iglesia. Way to measure that faithfulness is showing how you manage with the body of the people in the church. Cuando tú entras a una iglesia y te haces parte de esa visión, y esa visión alimenta tu vida y tus generaciones, tú adquieres unos compromisos de amor mutuo. When you come to the church and you become part of that body of Christ, then you acquire certain commitments. Cuando tú llegas a Maranatha Toronto, estás invitado para que te goces con los que se gozan. When you come to Maranatha Toronto, you're invited to be joyful with those who are joyful. Pero también estamos esperando que sufras con los que sufren. We're also expecting you to suffer with those who suffer. Que respaldes al que está en crisis. To support those who are in crisis. Que ayudes a tu hermano. To help your brother. Que te goces cuando el otro se goza. To be joyful when the other one is joyful. Me compré un carro nuevo, hermano. Gloria a Dios. I bought myself a new car, brother. Glory to God. A ver qué va a hacer cuando el anticristo venga, si lo puede llevar. Oh, we'll see if you can take it with you when the Antichrist comes. Ese no es un hermano cristiano fiel a Dios. That's not a faithful Christian brother. Goces, hermano, con su tartana que está ahí cuadrada por el otro que tiene el carro nuevo. Dale gracias a Dios. Be joyful with your junk that you have there and be joyful with your brother with his new car. Tu alegría con la felicidad, tú te puedes poner en lista para que tú seas el próximo bendecido. Your joyfulness for your brother can probably put you in the list ready for your new car. Ahora, para que la iglesia pueda mantenerse fiel, es necesario que todos sirvamos. In order for the church to be faithful, we all need to serve. Uno sirve en una cosa, otro sirve en otra. One serves in one thing, another serves in another. De tal forma que el que menos sirve está en deuda con los que más sirven. So the one that doesn't serve literally is in debt with the ones that serve. Si nos venimos a trabajar aquí y salimos a las 4 de la mañana, si 10 más hubieran venido, todos hubiéramos salido a las 12. For those of us who come to work, if we left at 4, we could have probably left earlier if another one had come to help. Miren lo que dice la palabra respecto a nuestro compromiso con Dios y su obra. Let's look at what the word says in regards to God and His works. Diga adelantadito aquí que hemos dicho y diga, ay, ay, ay. Let's say in advance, ouch. Ecclesiastes 5, 4 al 5. Ecclesiastes chapter 5, 4-5. Cuando a Dios haces promesas, no tardes en cumplirla. Porque Él no se complace en los insensatos. Cumple lo que prometes. When you make a vow to God, do not delay to pay it, for He has no pleasure in fools. Pay what you have vowed. Mejor es que no prometas y no que prometas y no cumplas. Better not to vow than to vow and not pay. Un acto de fidelidad a Dios es que tú prometes algo a Dios, no a los hombres, a Dios, y lo cumples. An act of faithfulness is that you promise or commit something to God, and it's to God, not to man, and you do it. Todo tipo de promesas. Every type of promise. Hay gente que sale aquí de un culto y dice, Señor, te prometo que voy a seguir orando todos los días a las 5 de la mañana.
people who leave here a service and they say, God, I promise you, I'm going to start praying every day, 5 a.m. Comienzo la otra semana. I'll start next week. Hey, ¿estás prometiendo? Yeah, but you're committing. Cumple. You have to commit to that. Cumple lo que le prometes a Dios. Eso es fidelidad. Commit to what you promised to God. That's being faithful. Los compromisos económicos que adquirimos con Dios. Even the financial commitments we acquire with God. Digan amén cuánto le da gracias a Dios por el carro, el evangelio cambia. Say amen to those who are thankful for the gospel changes car. Hay un listado de gente que comprometió y los que pagan son dos o tres. There's a list of people who committed to that and there's only el carro lo pagamos para los muchachos, pero se requiere ser fiel. This is for our youth, for the gospel changes. Dígale que está a su lado, no es por ti, pero tienes que ser fiel. It's not for you, but you have to do. You have to be faithful. Diga, tienes que ser fiel. You have to be faithful. En el trabajo es igual, el servicio a Dios. Our work is the same, the service to God. Una persona se compromete a estar en la puerta y el domingo no puedo venir. Infiel en tu servicio. A person who commits to be at the door and but then they don't come on Sunday, I can't come. Voy a enseñar a los niños y llaman a última hora el domingo, no puedo ir. No soy infiel. Confiado en que usted me va a cuidar a mis hijos, ¿por qué me los va a dar tirados? Or someone has a commitment with the class to teaching the kids and then they call at the last minute, I can't come. Vamos para el evangelio, cambia para salvar esta ciudad. Pero este sábado no puedo, no soy infiel. We're going to do the gospel changes, but I can't this Saturday. Don't be unfaithful. Dios tiene que saber con quién cuenta. God has to know who he can count on. Y como dicen en Dominicana, de pico, de jarabe, cualquiera. And con la boquita, cualquiera. And like they say in Dominican, cuenta conmigo. Mouth, it's easy. Ahí estoy. I'll be there. Pero si nunca estás. Count on me, but you're never there. Tienes que estar. Cumple lo que prometes. You have to be there. How can you commit yourself? Le dijiste a Dios, haz conmigo esto. Pues hazlo, pues. You said, God, do this with me, but then do it. Se requiere firmeza y fidelidad. We have to be firm and faithful. Quinta área donde debemos ser fieles a Dios para poder crecer en espiritualidad. Fifth area where we have to be faithful so we can grow. Diga que está a su lado. Ama fielmente a tu hermano. Say to one next to you, faithfully love your brother. No, dígalo, dígalo, dígalo. Ama fielmente a tu hermano. Say it, faithfully love your brother. Es más, si quiere hacerlo más bonito, mírenlo así, dígale. Ámame fielmente. Or say it this way, love me faithfully. Eso. Como creyente se mide la fidelidad cuando yo amo a mi hermano con todo respeto, esté o no esté. As believers, our faithfulness is shown by how we respect our brother and sister, whether they're there or not. Es hermoso saber que mi hermano no solo me ama, sino que me ama con fidelidad. It's nice to know that my brother or sister loves me, but they love me faithfully. Porque hay una forma de amar para abrazarme, darme besos, te amo, te bendigo. Esa es una forma de amar. One way of loving is giving hugs, kisses, I bless you. Pero la verdadera forma cristiana es la que ama con fidelidad. But the true Christian way is to love with faithfulness. Que cuando están hablando mal de él, digo, no hablen de mi hermano porque tengo que ir a contarle a mi hermano. And because if they're speaking bad about your brother, they say, no, don't speak bad about him because then I'll have to go tell him. He's my brother. Porque cuando sea algo de mi hermano, en vez de ir a volverlo popular, voy donde él es privado. Hermano, me di cuenta de esto. Si es verdad, arréglalo, mira qué vas a hacer. Or if you know something about that brother and sister and you, instead of making it popular, you go to them and say, look, I know this about you, fix it. No hay nada más bello que uno saber que una persona que está a su lado es fiel a uno. There's nothing more beautiful than knowing that the person next to you is faithful to you. Yo he tenido contacto con personas que no comparto su doctrina y su forma de ver la Biblia. I've been able to be in contact with people who I don't share their doctrine. Pero he estado cerca de ellos porque tienen fidelidad y eso tiene mucho valor. But I've been close to them because they have faithfulness and that's a lot. Romanos 12, 9 y 10. Romans 12, 9 to 10. El amor sea sin fingimiento. Aborreced lo malo, seguid lo bueno. Let love be without hypocrisy. Abhor what is evil, cling to what is good. Y escuche este siguiente versículo. And listen to this next verse. Amaos los unos a los otros con amor fraternal. En cuanto a honra, prefiriendo los unos a los otros. Be kindly affectionate to one another with brotherly love, in honor, giving preference to one another. Todos conocemos esa parte de amar los unos a los otros. We all know that part, love one another. Pero ¿cómo se mide la fidelidad del amor? But how is that faithfulness is seen in love? Se mide cuando yo prefiero honrarte a ti que honrarme a mí mismo. It's seen when I prefer to honor you than to honor myself. Cuando estoy más interesado en que tú quedes bien a que yo quede bien. When I'm more interested that everything is good with you than with me. Hay gente que te ama, te abraza, te da besos, te deja hasta babeado de los besos. There are people who hug you and kiss you and leave you literally washed in their kisses. Pero en cualquier situación donde quieren quedar bien, lo usan a uno como plataforma para yo levantarse.
But in any area where they want to be looked on, they use you as a platform. Un cristiano fiel es el que es capaz de soportar en el golpe con tal de que el hermano quede bien. A true Christian is one who is able to receive all those the suffering so that their brother can look good. Dice el pastor, ¿por qué no trapearon los baños? The pastor may say, why weren't the washrooms mopped? ¿Por qué no trapearon los baños? Why didn't you mop the washroom? Tongo le dio a Borondongo. It was him, he had to do it. Borondongo, ¿por qué no trapearon los baños? Why didn't you mop the washroom? Borondongo le dio a Bernabé. Bernabé le pega mochilanga y entre todos ahí esquivan el bullying. Le aseguro que en una charla privada de todos los involucrados el culpable es el pastor que preguntó. And then if all of that talking together, they blame the pastor for just asking. No, eso no es fiel. No, that's not being faithful. Es fiel cuando te digo, ¿por qué no lavaste los baños? It's faithful when I ask you why did you wash the washer. Y tú sabes que él los tenía que lavar y no los lavó. And you know he had to wash them, but y he tú didn't. Lo asumes para que tu hermano no sea indigno. Tú le cubres a tu hermano como no lo supo hacer Caín. And you do it so that you can at least cover up for him so that Caín dijo, no, ¿soy acaso yo guarda de mi hermano? Just as Cain said, I'm not the guard or servant of my brother. Por supuesto, tú eres guarda de tu hermano. Of course you're the guard of your brother. ¿Qué es lo que tiene que decir la persona? No tiene que mentir. What does the person say? They don't have to lie. Disculpe, pastor, yo me encargo de ese baño, no se preocupe. Excuse me, pastor. Yo ya mismo yo lo hago. I'll be in charge of the washroom. Así después le diga, si viste cabezón, no lavaste el baño, mira lo que me tocó a mí, tocó enfrentar ahí. Ahí que yo con el agua sucia. And then after you go to the person who was supposed to do it and let them know. ¿Qué va a pensar él? So what is that person going to think? Yo lo llamo fidelidad, los muchachos lo llaman, no me tiraste al agua. No me tiraste al agua. I call it faithfulness and the kids, the youth might say, oh, you didn't push me or throw me. En cuanto a honra, prefiriéndolo los unos a los otros. In regards to that, like preferring one another. No es madurez cristiana echarle la culpa a alguien porque escrito está, inexcusable eres hombre quien quiera que sea. It's not being a Christian putting the blame on someone else. Ahora, ¿qué pasa si este cada vez hace la misma? But what if this person keeps doing the same thing? Hago todo lo que dice la Biblia. I'll do everything the Bible voy tells le digo, ya te arreglé el baño, ve y habla con el pastor y dile que tú fuiste el que no lo arreglaste. I already cleaned the washroom for you. Now you go tell the pastor and tell him. Y ahí se le va a medir el nivel de honra. And then that's where his level of honor. Porque si él tiene una verdadera honra cuando ella le dice, hey, yo me eché la culpa para que tú no quedes mal. That's where his level of honor will be shown, where she's. Para él también es el versículo. Amaos los unos a los otros, prefiriendo la honra del otro antes que la mía. That's where we can put in that verse, loving one another and preferring the honor of the others than my. ¿Qué hace él? Va donde el pastor. Pastor, vengo a decirle que lo que usted le dijo a Natacha no es correcto. Yo fui el del error. And so you go up and you stand up to it and you go to the pastor and he says, oh, what you told Natasha wasn't her porque fault. Porque prefiere la honra del hermano antes que la propia. Because sometimes we prefer. Estamos aprendiendo a vivir como cristiano, ¿no? Mientras que eso cuando le tiro el agua sucia y no me pillaron. Gloria a Dios. Because sometimes when we just like throw the dirty water, we think, oh, no one's noticed. El espíritu por dentro te dice infiel. Infiel. Okay. The spirit inside of you tells you are unfaithful. Qué lindo cuando uno sabe que una persona lo ama a uno y lo defiende en lo que sea. It's nice to know that someone loves you and they defend. Hasta cuando no tiene defensa. Even when there's no defense. Imagínense, estaban hablando de uno y uno sin defensa. They're speaking about. Porque ha cometido el error. Pero tengo un amigo que es fiel. Y lo mínimo que puedo decir es, hey, no hablen de él sin estar presente. Llámese, díganlo, díganlo de frente. You know that you have that faithful friend that says, no, don't speak bad about them behind their backs. Ese es un cristiano fiel. That's a faithful friend. Okay. Vamos con el sexto principio de fidelidad y crecimiento en ello. Let's go to number six of being faithful. Escuche este que para mí es importantísimo. Yo creo que lo aprendamos bien. This is very important. I want you to learn it well. Mantente fiel al compromiso con tu casa y con tus generaciones. Stay faithful to the commitment with your house and your generations. Tenemos un compromiso con la familia que estamos levantando y con los hijos que nos están viendo. We have a commitment with the family we're bringing up and the children that are watching us. Uno actúa bien no solo por ganas del cielo y por huir al infierno, sino porque tenemos unos hijos que nos están mirando. We don't just act good so the heavens can see us and to avoid going to hell, but we have children watching us. Josué 22, 27 al 28. Joshua 22, 27 to 28. Escuche esto.
sino para que sea un testimonio entre nosotros y vosotros, entre los que vendrán después de nosotros, de que podemos hacer el servicio de Jehová delante de Él con nuestros holocaustos, con nuestros sacrificios, con nuestras ofrendas de paz. Y no digan mañana vuestros hijos a los nuestros, vosotros no tenéis parte en Jehová. But that it may be a witness between you and us and our generations after us, that we may perform the sacrifice of the Lord before Him with our burnt offerings, with our sacrifices and with our peace offerings, that your descendants may not say to our descendants in time to come, you have no part in the Lord. Nosotros pues dijimos, si aconteciera que tal digan a nosotros o a nuestras generaciones en lo porvenir, entonces responderemos, mirad el símil del altar de Jehová, el cual hicieron nuestros padres, no para holocaustos o sacrificios, sino para que fuese testimonio entre nosotros y vosotros. Wow. Therefore we said that it will be when they say this to us or to our generations in time to come, that we may say, here is the replica of the altar of the Lord which our fathers made, though not for burnt offerings nor for sacrifices, but it is a witness between you and us. Ahí está hablando del sacrificio que presentamos a Dios. Here is talking about the sacrifice we present to God. Dice que ese sacrificio está puesto no solo a Dios, sino para testimonio a nuestras generaciones. It says that the sacrifice is put not only for God, but testimony to our generation. Es decir, cuando tú vienes a la iglesia, no solo vienes a recibir, sino para que tus hijos aprendan lo que tienen que hacer mañana. In other words, you come to church not just for you to be here, but for your generations to see and they learn for that. Cuando tú oras, cuando tú lees la Biblia, no es solo porque lo necesitas, tus hijos necesitan aprender. When you pray, when you read the Bible, it's not just because you need it, but your children need to learn. Me llamó la atención una frase que dijo Angie esta semana en mi casa y no le dije nada a ella, pero me conmovió. I was brought to my attention a phrase Angie told me and I dijo, en esta casa el que no ora no tiene excusa porque nos están dando ejemplo y hay poder de algo sin ver. And she said the one in this house who doesn't pray doesn't have an excuse. Entonces yo le decía a Angie, le decía, los recuerdos que le quedan a Isabel en su corazón van a ser muy lindos. And in Isabella's heart, those memories are going to be in her for que prayer. Que todos los días el papá se levanta a las 5, baila cobija, la bendice y se echa para abajo a orar. That every day at 5 a.m. her father wakes up, gives her a kiss and goes downstairs to prepare for prayer. Yo creo que eso vale más que cualquier tipo de regalo evangélico que yo le dé. I think that's more valuable than anything else. Pues esa es la responsabilidad que todos tenemos. And that's the responsibility we all have. Así que oramos y presentamos sacrificio no solo por nosotros, sino por nuestros hijos. We pray and we give sacrifice not for ourselves but for our children. Y es lo que está diciendo este pasaje. And this is what this passage is telling. No solo se presenta el sacrificio por nuestros pecados, not only the sacrifice for our sins are presented, sino como un testimonio a las generaciones para que ellos puedan aprender a confiar y a seguir a Dios. But for as a testimony for our generation so that they can learn from that. Es por eso que requerimos fidelidad a Dios por nuestras generaciones. That's why we need faithfulness to God for our generations. Yo tiemblo solo de pensar en que yo cometo un error, no solo por mi vida espiritual, sino por la gente que me está viendo. I tremble not only for if I make a mistake, not only for my life, but for those my generations watching. No me refiero a ustedes que están grandotes, hablo de los niños. I'm not speaking of you who are all big, I'm talking about the ¿cómo children? Interpretaría Mariana o Joshua o Matthew, o cómo lo interpretaría, no sé, Rey Jay, el que yo caiga? How would Joshua, Matthew, Jay, or Mariana interpret if I fall into sin? Sería darle una información catastrófica para su espiritualidad. It would give them like a catastrophic information for their spiritual. Wow, a mí eso me da temor, me da pavor. That fills me with fear. Entonces me conduzco, como dice la Biblia, con temor y temblor. So I have to conduct myself with fear and tremble. No me la doy de sobrado y de espiritual, camino con miedo para no ir a fallar. I don't think I'm great or I walk with fear so I don't fall. Pues eso tenemos que sentirlo todos. And that's something we all should feel. A mí me duele mucho cuando gente ingrata se va de la iglesia. It hurts me a lot when a lot of unfaithful people leave. Me duele por ellos. It hurts me for them. Pero me duele por la falta de amor hacia los hijos, que yo se los he amado y que les cortan la relación conmigo como si yo fuera un bicho. And it hurts me more because of they don't notice how much love I had for their children and it's like they cut that tie. Cuando esos niños me aman con un amor más sincero que el que el papá o la mamá tenía. When those kids love me more with a sincere love than what their parents had for them. Y esa es la responsabilidad de todos aquí. And that's the responsibility of all of us. Tu conducta no solo es importante para ti sino para los niños que te ven.
Your contact is not only important for yourself, but for all the children that see you. Es porque cuando alguien, un adulto tiene una conducta indecorosa, tengo todo el derecho a llamar y decirlo, no hagas eso, me estás dañando a los niños que estamos tratando de edificar. That's why when an adult has a conduct that's not right, y para ser más directo, usted también tiene derecho. And even you have the right to do that. Por ejemplo, alguien comete un error y afecta a los niños. Like someone makes mistakes and it affects the children. Raimes tiene todo el derecho a decir, hermano, mira lo que hiciste, estás dañando el ejemplo de mi hijo, hermano. Raimes has all the right to bring that. Porque no estamos jugando a la religión, estamos levantando una generación para Dios. Because we're not playing religion, we're bringing up a new generation. Así que hay que ser fiel con nuestras generaciones. That's why we have to be faithful with our generations. Fiel en nuestra casa. Faithful at home. Fiel a la esposa y al esposo. Faithful to your husband or to your fiel wife. Fiel a los principios de Dios que a veces no te cuadran, pero son de Dios. Faithful to God's principles which are lo hacemos por nuestras generaciones. We do them for our generation. Dice la mujer, yo me someto a mi marido, que yo soy una mujer violenta espiritualmente. A woman might say, I don't submit to my husband because I'm a violent spiritual woman. Uy, vieja, te felicito, tú eres como una fiera más o menos así, salvaje, pero qué pesar con tus hijas que se van a tener que conseguir un tipo que les pegue para poder que las controle. You may think that you—it's very sad. You might think you're fierce, but it's that's not an example for your daughters who will get a man who will just beat them. Then. Debería asumir una actitud espiritual de fidelidad a Dios por ti y por tus hijos. You should assume that responsibility for you and for your children. Alguien diga. Someone say. Pasa igual con los hombres. Same thing with the men. Que yo soy un varón, yo mando en la casa y usted calla. Soy la autoridad. I'm a man and I'm going to be authority in this house, so you be quiet. Espera que tu hijo se consiga una flacuchenta que lo maneje con un dedo y lo vuelva a pedazos para que veas el resultado de tu valentía. Wait for that. Your son one day find a really skinny woman and then she'll be controlling him with literally her pinky. Okay, y vamos con el último punto de fidelidad donde se mide esta fidelidad de un creyente. And we'll go to the last point of the faithfulness. Dile que está a tu lado. Look at the one next to you. Sé fiel. Lo fuerte, sé fiel en medio de la crisis y los tiempos de prueba. Be faithful in the midst of the crisis and test times. Sabes, ser fiel en los mejores tiempos es fácil. You know that being faithful in good times it's easy. Yo soy fiel al gordo. I'm faithful to my teddy bear. ¿Por qué gordo y vergüenza te da de todo, te tiene carro del año, te lleva a pasear? Cualquiera es fiel así. Of course, anyone who gives you the car of the year and takes you on trips. It's pero qué tal que el gordo entre en la mala. ¿Qué tal que el gordo le venga la mala? What if instead your teddy bear le vengan los tiempos de escasez? The times of scarcity come. Ahí quiero medir tu fidelidad al gordo. There I want to see your measurement of faithfulness to your teddy bear. Igual el gordo con la flaca. Same thing with the man with the wife. Que yo a la flaca yo no la traiciono. Oh, my wife, I won't be unfaithful to hasta her. Hasta que la flaca se enferme. Until she gets sick. Entonces ahora sí tengo razones para ser infiel a la flaca. No, there's good reasons now to be unfaithful to her. Diga así con el dedito, así como dice Judá, diga no. Say like this with your finger, no. Se es fiel en la buena y se es fiel en la mala. You have to be faithful in the good and faithful in the bad. Se es fiel cuando tengo razones para ser fiel y se es fiel cuando no las tengo. Be faithful when I have reasons to be faithful and faithful when I don't have reasons. Yo le fallé porque él me falló primero. I was unfaithful to him because he was unfaithful to me. Yo le fallé porque ella me lo hizo. I was unfaithful to her because she did it. No critiques lo que el otro te hizo, que lo único que la única diferencia entre tú y ella o ella y tú es que quién falló primero, pero los dos son infieles. Don't criticize what that person did to you, he or she, because at the end of it all you're both unfaithful. Porque el que es fiel no falla por convicción, no por falta de oportunidades. Because the ones who are faithful don't fall out of conviction. Mire lo que dice Habacuc 3, 17, 18. Let's look at Habacuc 3, chapter 3, 17, 18. Aunque la higuera no florezca, ni en las vides haya fruto, aunque falte el producto del olivo, y los labrados no den mantenimiento, y las ovejas sean quitadas de la majada, y no haya vacas en los corrales. Though the fig tree may not blossom, nor fruits be on the vines, though the labor of the olive may fail, and the fields yield no food, though the flock may be cut off from the fold, and there be no herd in the stalls. Con todo, yo me alegraré en Jehová y me gozaré en el Dios de mi salvación.
yet I will rejoice in the Lord. I will joy in the God of my salvation. Debemos ser fieles aunque las cosas no marchen bien. We have to be faithful even though things don't go well. ¿Usted sabe la fuerza espiritual que hay en una pareja que se sabe que no se será infiel? Do you know that's the spiritual strength that's in the couple who knows what it's not to stay faithful? Vamos a suponer una pareja que no es infiel. Let's put an example of people who are not. Pero que no se genera seguridad sobre la infidelidad. We don't have security in unfaithfulness. Algún día me voy. I'm leaving one day. Esto se ha de acabar algún día. This will finish one day. De pronto encuentro a alguien que me ame verdaderamente. Maybe I'll find someone one day who truly will love me. Hey, viejito. Esa inestabilidad es infidelidad congénita. That instability is unfaithfulness. Pero qué diferencia es dos personas donde saben que hay fidelidad. But what difference is when two people pelean. Know there's unfaithfulness? They Estoy fight. Bravo con usted. I'm angry with you. Usted es una bruja. You're a witch. Y usted es un gordo barrigón sin vergüenza. And you're big belly. Pelean. No me hable. They fight. Vaya mal pastor. Esa es la amenaza. Nos llaman a inmigración. Vaya mal pastor. Instead of calling immigration, say I'm going to call the pastor. Yo tuve una vela de tierra. Yo voy a reír a tomar café nomás. Okay. ¿Qué hubo pues? Que estoy bravo. Okay, I'm angry at you. Y yo estoy brava. And I'm angry as well. Esos dos están bravos. They're both angry. Pero saben que esa persona brava jamás le será infiel. And they could be angry, but they know that person will never be unfaithful. Que tal vez me deje de hablar, que tal vez le eche sal al café, pero que no me va a hacer infiel. Maybe he or she will stop talking to me or put salt in my coffee, but we'll just stop talking. Cuando hay seguridad de fidelidad, hay razones para pelear con lealtad. When there's security, when there's that faithfulness, there's reasons to fight. Wow, pero cuando no hay infidelidad, hasta cuando nos estamos sonriendo, estamos pensando, está mirando por detrás del rabito del ojo para allá, ¿o qué? But when there's unfaithfulness, muéstrame el WhatsApp. He's looking somewhere else. Muéstrame el Messenger. No. Aunque todo marche mal, hay que ser fiel. Even though everything goes wrong, we have to be faithful. Escúchame. Las personas que somos bonitas como yo. The people who don't. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? People like me who are good looking. Bueno, sigo con la frase. Las personas bonitas como yo. Good looking people like me. Algún día nos pondremos feos. One day we'll become ugly. Y si han sido fieles a nosotros por la pinta, and if they have been, people have been faithful to us, tendrán razones para hacernos infieles por la despinta. Have all reasons to be unfaithful because of our bad looks. No, somos fieles por convicción. We're faithful by conviction. Yo no sé qué pensará Angie. Si cree que yo la voy a guardar fidelidad porque es bonita. I don't know what people think if I'm going to be faithful. Just nosotros, lo mismo, cuando estemos viejitos con unas pasitas, pan el café. When we're old and we're wrinkly, we're going to be. Vete para acá, Dios, sin vergüenza. Vete para acá vos también. Come over here. Entonces ahí uno va a ser infiel. So what, you're going to be unfaithful there? Viejitos, arrugaditos. Old and wrinkly. Lo que comenzó como una guitarra se vuelve un acordeón. What once started like a guitar ends up as an accordion. Pero fieles. But faithful. Fieles para siempre. Faithful for always. Así Dios quiere que seamos con Él. And that's how God wants us. La iglesia está bien, hay que ser fiel. The church is well, we la iglesia entra en crisis, hay iglesias donde entran en crisis y todos se van como las ratas que dejan el barco. Ay. And the church goes into crisis. Claro que no pasa aquí, cuando hay crisis en la iglesia, aquí no pasa eso. Pero lo vemos en iglesias. But we see it in other churches. Lo vemos en iglesias de hijos míos, son espirituales. We see it in other churches. Una media dificultad y salen, se corren, se van. A little difficulty in the church and people leave. Falta de fidelidad. That's lack of fidelity. ¿Qué sería de mi vida sin la gente fiel que me soportó hasta hoy? What would be in my life if those the faithful people who supported la gente que me aguantó cuando yo estaba empezando que era más torpe que ahora? Or people who supported me when I first started when I wasn't as wise as I am now. ¿Cuánta gente habré dañado yo predicando mal? How many people I could have destroyed with my wrong teachings? Y hay gente de esa época todavía me estoy diciendo lo amo pastor y lo bendigo, eso es fidelidad. And they call me and they tell me, Pastor, I love you. That's faithful. Si les preguntáramos, ellos dirían, lo amo, pastor, a pesar de todo. They could say, I love you even though because of this. Uno le debe más a la gente fiel que a los infieles. We owe more to faithful people than to unfaithful people. Okay. Jesús nos habla de dar una recompensa a cada uno de nosotros. Jesus talks about giving a recompense to each and every one of us. La recompensa para nosotros está ligada a nuestro nivel de fidelidad. And this is tied to our level of faithfulness.
Mateo 25, 20 al 21, ya para terminar. And now to finish, Matthew chapter 25, 20 to 21. Ahí hay una parábola, usted la puede leer todo en casa. Solo voy a leer estos dos versículos que nos habla del examen de un hombre productivo, que hubo otro tipo de productividad en otras personas allí mismo. You can finish reading the whole thing at home. Llegando, el que había recibido 5 talentos, trajo otros 5 talentos, diciendo: Señor, 5 talentos me entregaste, aquí otros 5 talentos he ganado sobre ellos. So he who had received 5 talents came and brought 5 other talents, saying, Lord, you have delivered to me 5 talents. Look, I have gained 5 more talents besides them. Su señor le dijo: Bien, buen siervo y fiel. Sobre poco has sido fiel, sobre mucho te pondré. Entra en el gozo de tu señor. His lord said to him, Well done, good and faithful servant. You were faithful over a few things. I will make you ruler over many things. Enter into the joy of your lord. Las dos áreas que van a ser evaluadas por Jesús en la eternidad cuando nos encontremos con él cara a cara. The two areas which will be evaluated when we confront Jesus face to face. Son descritas como nuestra productividad y nuestra fidelidad. They are described as our productivity and faithfulness. Respecto a la productividad, dice: Buen siervo. In regards to the productivity, he says, good servant. Lo has hecho bien. You have done it well. Trabajaste bien. You've worked good. Y el segundo apelativo es buen siervo y fiel. And the second part is good servant and faithful. Dando a entender que se puede servir bien con infidelidad. Making understand that you can serve well with unfaithfulness. También se puede ser fiel sirviendo mal. You can also be faithful and not working well. Pero lo que Jesús va a evaluar es cuán efectivos fuimos en lo que hicimos y cuánta fidelidad mantuvimos. But Jesus is going to measure how effective we were in what we did and how faithful we were. Dios nos va a evaluar por los talentos, habilidades y posibilidades que nos dio en la tierra. God is going to evaluate us by our talents and possibilities He gave us here on earth. Pero no solo va a evaluar cuánto produjimos, sino va a evaluar qué nivel de fidelidad tuvimos en la vida. And He's not only going to evaluate how much we produced, but how much faithfulness we had. Y es que para Dios la fidelidad está ligada a la productividad del hombre. For God, faithfulness ties together with the productivity. Cuando tú eres productivo en lo que haces, estás dando honor y estás siendo fiel a lo que Dios te ha confiado. When you're being productive, you're giving honor and being faithful in what God has given you. Tú no puedes ser fiel consumiéndote en ti mismo lo que Dios te ha dado para que lo pongas al servicio. Can't be faithful in just consuming it in you what God has given you to produce. A este hombre del pasaje le dieron 5 talentos y cuando lo evaluaron tenía 10. This man in the passage was given 5 talents and at the end he had 10. Los 5 que había conseguido lo hacían un buen siervo. The 5 that he had made him a good servant. Pero además lo llama fiel. Other than that, he calls him faithful. Es decir, los 5 que consiguió no le dañaron el carácter. That he had didn't destroy his character. No destruyeron lo que su amo había visto en el momento en que le confió. It didn't destroy him what he had seen in that moment he received. Tú necesitas mantener el carácter a pesar de los éxitos que la vida te dé. You have to maintain your character beside the success that life gives you. Veo mucho ministerio de gente que es fiel a Dios mientras la iglesia tiene 50 o 100 personas. Después que crece se vuelven infieles. I've seen people who are faithful with God just with 50, 60 people, but then if they get more, they become unfaithful. Hay gente que es fiel en el momento de la crisis y la necesidad, mas se vuelven infieles cuando ya no tienen esta dificultad. Or people are faithful in the moment of crisis and need, but when they have, they become unfaithful. Dice en ese mismo pasaje que el último de los siervos guardó su talento por miedo a perderlo. And that same passage at the end says that one of the servants hid what it was given to him out of fear. Señor, yo lo escondí para que no se perdiera. He says, Lord, I hid it so it wouldn't be lost. Y el amo le dice, mal siervo. And the master says to him, bad servant. Y le explica, si hubieras cogido ese talento, lo metes al banco, te dan intereses. He said, if you would have gotten it and invested it, you would have gained interest. Cuando tú no eres productivo con lo que Dios te da, te vuelves un mal siervo y además te vuelves infiel. When you don't aren't productive with God gives you, you become a bad servant and you are unfaithful. Porque no estás siendo fiel a la productividad que Dios esperaba al confiarte los talentos que te ha dado. Because you're not being faithful in the product that God has given you to from through those talents. La fidelidad es una virtud que se desarrolla en forma progresiva. Faithfulness is a virtue that grows progressively. ¿Cómo lo sé? And how do I know this? Porque el Señor, el amo dijo, tomen el talento de este y déselo al que tiene 10. Because his master said, take his talents and give it to the one who has 10. Así que el que logra ser productivo y fiel va a tener más de parte de Dios.
In other words, those who are productive and faithful are going to have more from God. Y ese es el centro de esta enseñanza de hoy en crecimiento y desarrollo. And this is the center of growth in this teaching of spiritual growth. Hemos hablado de siete aspectos con las cuales se mide la fidelidad de un creyente. We've spoken of seven aspects in which the faithfulness of the believer is measured. Si tú creces en esas siete áreas, te vuelves alguien confiable para Dios. If you grow in those seven areas, you become someone trustworthy for God. Te van a dar lo que otro zángano no ha querido usar. They'll be given to you what others have put to loss. Lo que otro no ha querido explotar por todas las razones cristianas que tiene, ese le quitarán y te lo darán a ti que quieres hacerlo. The ones who didn't want to do anything because of their religious beliefs or reasoning, it will be taken from them and given to you. La fidelidad nos determina una posición más alta porque Dios confía en nosotros. Faithfulness gives us a higher position because God trusts in us. Es por eso que para el nuevo año necesitamos desarrollar más fidelidad. That's why for the new year we need to develop more faithfulness. Para ser gente confiable. To be people who are trustworthy. Yo lo analizo por mi vida. And I analyze. Yo quiero desarrollar más fidelidad. I want to develop more faithfulness. ¿Cómo puedo desarrollar más fidelidad? And how do I do this? Pues tengo que tratar de hacer lo mejor posible lo que tengo. I have to do the best with what I have. Entregar lo que más pueda para mi Señor. Give more of what I have to my God. Para que él tómelo de un zángano y me lo dé a mí. So that he can give it to some other person who doesn't follow him. Me dé la oportunidad de servirle mejor. And give me the opportunity to serve. ¿Cuántos quieren ese espíritu de promoción de parte del cielo como respaldo a la fidelidad? How many of you want that spirit from heaven as a backing for your faith? El peor negocio que tú puedes hacer a tu vida es ser infiel a Dios. The only thing, bad thing you can do in your life is being unfaithful. El infiel se roba a sí mismo. The unfaithful person robs himself. Y cierra las ventanas de los cielos sobre él y sus generaciones. And closes the windows of the heavens for themselves and their generations. Mientras que el fiel, while the faithful one, siempre tendrá el respaldo de Dios. Will always have the support from God. Sé fiel hasta la muerte. Be faithful until death. Y yo te daré la corona de la vida. And I will give you a crown of life. Me gusta que no dice la corona de vida, sino de la vida. I like how it says the crown of life. Hay una corona que Dios ha determinado en tu paso por la tierra. There's a crown that God has determined for your path. Serás coronado de gloria, dice la Biblia. You will be crowned with glory. Esa corona es para el que es fiel. That is crown is for those who are faithful. Desarrollemos la fidelidad. Let's develop that faithfulness. Y dejemos que Dios nos bendiga. And let God bless y nos promueva a nuevos niveles. And promote us more. ¿Cuántos desean desarrollar esa fidelidad? How many of you want to develop that? Ponte de pie un momentico. Please. Alguno tal vez estará pensando, pastor, yo he sido muy infiel. Some of you may be thinking, God, I've been, pastor, I've been so unfaithful. Con pena tengo que decir, yo también he sido muy infiel. Well, I've also been unfaithful. Soy el resultado de un Dios que me ha perdonado mis infidelidades. I'm a result of a God, a loving God who has forgiven my unfaithfulness. A ti también te las perdona. And he will also forgive you. Y te proyecta. And he projects you. Y escúcheme. La fidelidad más bella, the most beautiful faithfulness, es la fidelidad de quien antes fue infiel. Is the faithfulness of the one who was faithful before. Porque demuestra cambio en su vida. It shows a change in their life. Este es el tiempo para decirle, Señor, quiero serte fiel. This is the time to say, God, I want to be faithful. Levanta tu mano. Lift your hands. Padre, yo te doy gracias en este día. Father, I give you thanks in this day. Declaro que esta palabra produce fruto en nosotros. I declare that this word produces fruit in us. Estamos terminando un estudio específico que nos has guiado. We are finishing it.